nos iau, dwi'n iawn nos iau, mae noson merched, y ti emyd y Catrin, noson y merched i drafod llyfr amser weddio gyda'r gilydd. A wedyn, y clybiau wedyn, dydd Gwener. I dyn ni'n cael ddiweddiad. Sorry, noson WLF, nos iau, nos ewch i ti, nos iau, and everything will be revealed. Sorry. Casgan y mis gyda'r gwaith Elef Job, fel y ddroed i gweud bod mae Marth yn Caerdydd bore, trwy dydd sy'n nesaf, felly fe effeithio ar rai pobl mewn rhannau o'r ddinas, felly wnawn ni roi mwy o fanylion a map i chi, ond chi'n gwybod sut mae cyrraedd y capel bod yn sy'n nesaf. Wedyn, cwrdd y lodau wedyn, yr unfer ar ddeg o Dachwedd, rhag rybydd am hynny. Wnaethon ni gyhoeddi bod yma, byddwn ni'n cael cyfarfod i drafod gwaith dysgwyr ar ôl yr oedfa, newn ni ohirio hynny tan nos Sul nesaf. Ewch i ni gwyddio. Diolch i ti o Arglwydd am gymaint o bethau ni wedi mwynhau yn ystod y dydd. Ni diolch am ddyrnod o orffwys. Diolch am gyfle i stopio ac i feddwl am beth sydd wir yn bwysig. Diolch am cyfarfod bore yma. Diolch am bawb oedd yma. Diolch am fwy am yr efengil ac am hyn sydd angen i ni glywed, y wirionedd. Ni'n gweddio felly am ras, i ymateb, i gwrando, i feddhau. Ac barwydd ni ddod at 2 dyn o nawr. Ni yn gweddio, byddwn ni yn ostyngiedig ac yn barod i gael y dysgu. Ac yn bod ni wir am weld Iesu Grist, gweld i agoniad e. Ni yn diolch i ti fel ni meddwl y bore yma yn ysgol Sul am yr Arglwydd Iesu yn ceisio y disgyblion, y pysgotwyr cyntaf yma, bod yr Arglwydd Iesu dod ar ei fôl nhw. Ac ni yn gallu tystio hynny yn ei bywydau ni, bod ti wedi dod a siarad â ni, hyd yn oed pan ma'n ni'n bell iawn oddi wrtho ti, a ddim hyd yn oed falle yn dy geisio ti. Ni yn gweddio a dwi, bydde ti yn agosau eto ni nawr, yn yr oedfa yma, yn siarad â ni, ac bydde ni yn ymwybodol, bod ni yn gwrando ar y Duw byw holl ichwydog, sy'n gweld popeth ac sy'n rheoli o beth. Gweddio nawr, bydde ti'n dyrchafu enw Iesu Grist, bydde fe'n cael rhod mewn i heiddi. Gweddio hyn, i gyd yn ei enw fe, trwy ei heiddiad e, ni'n dod ato ti. Amen. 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 Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd. Fi'n teimlo bod fi'n dewis yr emyn yma'n gyson, ond fi'n credu fod y geiriau yma'n arbennig o berthnasol i ni yn ein dydd ni, a falle i llawer ohono ni. A sôn am y frwydr i ni ynddi, a fi'n siŵr i lot ohono ni o wythnos i wythnos ni'n dod i'r oedfaon yma, a falle'n teimlo bod ni wedi bod yn y frwydr. Casualties of war. A ni angen cael yn atgoffa, felly, o wythnos i wythnos yn gyson fod arweinydd y fyddin ar ein hochor ni. Fod yr arglwydd o'n plaid ni, fod yr un sy'n gwisgo'r goron yn eiriol, yn gweddio ar ein rhan ni. Bereryn, llesg, llyddedig, yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyddedig, roedd bron a chario'r dydd. Na lwfrhau dy galon cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran. Ac ymlaen nhw'n ei sefyll i ganu. Bereryn llesg llyddedig yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, roedd
O'n i'n mynd i droi heno i lyfr